Хӗл ҫитрӗ пулин те ҫанталӑк ҫапах та ӑшӑ тӑрать. Ҫавна кура пулӑҫсем вак шӑтарса пулӑ тытаҫҫӗ. Анчах та ҫӑлавҫӑсем пӑр питӗ ҫӳхе тесе асӑрхаттараҫҫӗ. Шыва каяс хӑрушлӑх пысӑк. Ҫинҫе пӑр тӑрӑх ҫӳрекенсен хӑрушсӑрлӑх туйӑмӗ ҫук тейӗн. МЧС ӗҫченӗсем пӗр кунра вунӑ ытла ҫынна пӑр ҫинче тытса чарнӑ. Ҫинҫе пӑр операци вӑхӑтӗнче ҫӑлавҫӑсем пулӑҫсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Атӑл шывӗ пӑрланман-ха, унта тухма юрамасть тенине чылайӑшӗ йышӑнасшӑн мар. Пулӑҫсемсӗр пуҫне ачасем те пӗрремӗш пӑр ҫинче ярӑнас шухӑшлӑ иккен. Вӗсем те аслисенчен вӑрттӑн хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑсса пӑр ҫине выляма тухаҫҫӗ. МЧС ӗҫченӗсем нумаях пулмасть Саратов облаҫӗнче икӗ хӗрача шыва путни пирки тепӗр хутчен аса илтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа профилактика рейчӗсем малашне те ирттерме палӑртнӑ. Анчах та кашни ҫын хӑй пурнӑҫӗшӗн хӑй яваплӑ пулнине асра тытмалла теҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Хӑрушлӑха лекнӗ пулсан тӳрех 112 телефон номерӗпе шӑнкӑравламалла.